Bòna en toi, eh? Siáu aquí per vi faire una pichina presentacion de la Banda Cana, conoissètz pas, ò? La Banda Cana es una banda que fan de cançons d'ancuei, en niçard de Niça, e 100% bio, eh? Canton la pesca en la rada de Vilafranca, lo balon dau gime de la seleccion, lo bolet e finda, mas sensa donar lo luec dont van li cercar, eh, ò. Ò, son pas tan bèstia, non? Canton li cadièras qu'an escrich au patrimòni niçard de la comunicacion, li bòchas, la bambòcha mé moderacion, dion finda que canton li ronhas de Madama Rata, mas aquò es per mi cercar un pauc, eh? Canton la merenda e lo plesir d'èstre en compte amé un amic. E fin finala, canton quauqui cagadas e tot cen que pòdon pantalhar, eh? Fa pas de mau, non? N'i a per toi. Alora, venètz a vi far bèla mé lo nòstre pantai. Avèm una lenga, alora cau ben la far viure, non? Una pagina sus lo mur de boc e sus YouTube, n'i a doi, eh, la Banda Cana e finda Madama Rata, ò! Viva en toi e portatz-vi toi ben, eh? V'asperem per lo concèrt, eh? Bòna!